Bienvenue à Seigneur Huguen's Adoration, l'endroit où votre cœur trouve la force, votre esprit trouve la guérison et votre foi trouve un nouveau feu. Ici, nous plongeons au cœur de la puissance des prières issues de la parole de Dieu qui brisent les malédictions, réduisent les traites au silence, exposent les ennemis cachés, restaure la paix et vous élève au-dessus de toute attaque d'envie, de ragots et de ténèbres spirituelles. Le message d'aujourd'hui est inspiré du psaume chapitre 55, un chapitre rempli de protection divine, de puissante délivrance et de la victoire qui vient lorsque Dieu lui-même combat pour vous. Si vous avez déjà traversé la trahison, fait face à des ennemis cachés, ou ressenti la piqûre de l'envie et de la calomnie, vous êtes au bon endroit. Dieu veut vous guérir. Dieu veut vous défendre. Dieu veut vous élever. Restez avec moi car la percée pour laquelle vous priez est plus proche que vous ne le pensez. Puissant psaume chapitre 55. Prière pour briser les malédictions, détruire les traîtres et protéger contre les ragots et l'envie. Bienvenue, précieuse famille de lumière. Père céleste, je viens devant ton trône de grâce aujourd'hui avec un cœur plein de foi et d'attente. Seigneur, je sais que tu entends les cris de tes enfants et aujourd'hui j'élève ma voix vers toi, réclamant les puissantes promesses trouvées dans le psaume chapitre 55. Ta parole déclare: décharge-toi de ton fardeau sur l'Éternel et il te soutiendra. Il ne laissera jamais le juste être ébranlé. Je me tiens sur cette promesse aujourd'hui, sachant que tu es mon libérateur et ma forteresse. Père Dieu, je sais que beaucoup de ceux qui prient cette prière sont confrontés à une terrible trahison en ce moment. Tout comme David s'est écrié dans le psaume chapitre 55, lorsque son ami proche Ahitophel l'a trahi, disant « Car ce n'est pas un ennemi qui m'insulte, alors je pourrais le supporter, ce n'est pas non plus celui qui me hait qui s'est élevé contre moi, alors je pourrais me cacher de lui. Mais c'était toi, un homme mon égal, mon compagnon et ma connaissance. Seigneur, nous connaissons la piqûre de la trahison de ceux en qui nous avions confiance, ceux avec qui nous avons partagé le pain, ceux à qui nous avons ouvert nos cœurs. La douleur blesse plus profondément que l'attaque de n'importe quel ennemi car elle vient de ceux qui connaissaient nos vulnérabilités, nos secrets, notre confiance. Dieu Tout-Puissant, je décrète en ce moment que tout esprit de trahison agissant dans ma vie est exposé par la lumière de ta vérité. Chaque plan caché, chaque ami hypocrite, chaque collègue traître, je leur commande d'être révélés au nom puissant de Jésus. Ces vipères ne se cacheront plus dans l'herbe de ma vie, prétendant l'amitié tout en complotant la destruction. Expose-les maintenant, Seigneur. Père Dieu, ta parole nous dit qu'il n'y a rien de couvert qui ne sera révélé, ni de caché qui ne sera connu. Je réclame cette promesse maintenant sur chaque relation dans ma vie, que ce qui est fait dans les ténèbres soit mis en lumière, que ce qui est chuchoté en secret soit proclamé sur les toits. Je décrète l'exposition divine de chaque traître, chaque Judas, chaque loup déguisé en brebis qui est entré dans mon cercle intime pour me détruire. Dieu Tout-Puissant, de même que tu as confondu les langues à la tour de Babel, je décrète la confusion dans le camp de mes ennemis en ce moment. Que ceux qui se rassemblent pour comploter contre moi aient leurs langues confondues. Que leurs plans tombent à terre, que leur stratagème soit réduit à néant. Je déclare que chaque réunion tenue pour planifier ma chute se terminera dans le chaos et le désaccord. Chaque complot se désintégrera sous leurs yeux. Chaque conspiration
s'effondrera sous son propre poids. Seigneur Dieu, dans le psaume chapitre 55, David a prié, « Détruis, ô Seigneur, et divise leur langue. » Je réclame cette même prière sur ceux qui m'ont trahi. Je décrète que les paroles de mes ennemis tomberont à terre impuissantes. Leurs ragots ne prospéreront pas. Leur calomnie ne prendra pas racine. Leurs mensonges seront exposés avant de pouvoir nuire. Je déclare que toute langue qui s'élève contre moi en jugement est condamnée en ce moment au nom puissant de Jésus. Père, j'invoque le sang de Jésus pour annuler chaque malédiction prononcée contre moi, chaque mauvaise parole, chaque sortilège, chaque envoûtement, chaque incantation. Je les annule toutes sous le puissant sang de l'agneau. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Aucune malédiction ne prendra effet. Aucun mal ne m'arrivera. Je suis protégé par le sang de Jésus qui parle de meilleures choses que le sang d'Abel, Père céleste. Je me souviens de Joseph qui a été trahi par ses propres frères, jeté dans une fosse et vendu en esclavage. Ceux qui lui étaient proches ont comploté sa perte. Pourtant, tu as transformé ceux qui étaient destinés au mal en bien. Tu as élevé Joseph à une position de puissance et d'autorité. Tout comme tu l'as fait pour Joseph, je décrète que chaque trahison dans ma vie sera transformée pour mon bien. Chaque complot contre moi deviendra un tremplin vers ma destinée. Chaque piège tendu pour moi deviendra un témoignage de ta fidélité. Seigneur Dieu, je déclare que l'esprit de trahison est brisé de ma vie en ce moment. Je me libère de la douleur, du traumatisme, de la peur qui viennent d'avoir été poignardés dans le dos. J'accorde mon pardon à ceux qui m'ont trahi. Non pas parce qu'ils le méritent, mais parce que je refuse d'être lié par l'amertume. Je décrète que le cycle de la trahison est brisé au nom de Jésus. Je n'attirerai plus ceux qui cherchent à utiliser et à abuser de ma confiance. Je ne serai plus vulnérable aux stratagèmes des déloyaux. Je suis scellé par le Saint-Esprit et protégé de ceux qui ont des intentions cachées. Dieu Tout-Puissant, je déclare que toute toile de ragot tissée autour de mon nom est déchirée en ce moment par les puissants anges du ciel. Chaque parole calomnieuse est réduite au silence. Chaque fausse rumeur est éteinte avant de pouvoir se propager. Je déclare le psaume chapitre 30 et un verset 20 sur ma vie. Tu les cacheras dans le lieu secret de ta présence, loin des complots des hommes. Tu les garderas secrètement dans un pavillon, loin des querelles de langue. Je suis caché dans ce lieu secret, Seigneur. Les querelles de langue ne peuvent m'atteindre là. Père Dieu, ta parole nous dit dans le psaume chapitre 55, verset 22, « Décharge-toi de ton fardeau sur l'Éternel, et il te soutiendra. Il ne laissera jamais le juste être ébranlé. » Aujourd'hui, je décharge le fardeau de la trahison, des ragots, de la calomnie et de l'envie sur toi. Je refuse de le porter un pas de plus. Ce poids est trop lourd pour moi, mais il est léger pour toi. Prends-le, Seigneur, et donne-moi ta paix en échange. Je déclare que je suis soutenu par ta force, maintenu par ta juste main droite et inamovible face aux tempêtes de trahison qui font rage autour de moi. Seigneur, de même que tu as protégé David de la trahison de son ami proche Ahitophel, dont le conseil fut transformé en folie, je décrète que le conseil de chaque traître dans ma vie est transformé en folie. Leurs paroles tomberont dans l'oreille d'un sourd. Leur influence sera annulée. Leur crédibilité s'effritera. Je déclare que la vérité prévaudra sur tout mensonge. La lumière vaincra
toute obscurité et l'intégrité triomphera de toute tromperie. Père céleste, je me souviens du psaume chapitre 55, versets 6 à 17, où David proclamait « Quant à moi, j'appellerai Dieu et l'Éternel me sauvera. Soir, matin et midi, je prierai et crierai à haute voix et il entendra ma voix. Je fais de ceci ma déclaration aujourd'hui. Je ne compterai pas sur ma propre force pour combattre ces batailles. Je ne chercherai pas la vengeance de mes propres mains. Je t'appellerai toi le Dieu des armées d'anges, le Seigneur des armées, le puissant guerrier qui combat pour moi. Et je sais que tu entends ma voix. Seigneur Dieu, je décrète que toute mission d'envie contre ma vie est annulée au nom de Jésus. Chaque œil jaloux est aveuglé à mes bénédictions. Chaque cœur cupide est redirigé pour chercher son propre chemin. Je brise le pouvoir du mauvais œil, de la jalousie, de la convoitise qui cherche à diminuer ce que tu m'as donné. Je déclare que ce que Dieu a béni, aucun homme ne peut le maudire. Ce que Dieu a établi, personne ne peut le démolir. Ce que Dieu a voulu, personne ne peut l'empêcher. Père, ta parole nous dit que l'amour ne faillit jamais. Je choisis de marcher dans l'amour même envers ceux qui m'ont trahi. Mais je choisis aussi de marcher dans la sagesse. Donne-moi le discernement comme les fils d'Issachar qui comprenaient les temps et savaient quoi faire. Laisse-moi reconnaître les Judas avant qu'ils ne m'embrassent. Laisse-moi discerner les loups avant qu'ils ne dévorent. Laisse-moi identifier les serpents avant qu'ils ne frappent. Je décrète un discernement surnaturel sur mes relations à partir de ce jour. Dieu Tout-Puissant, je déclare que l'esprit d'envie qui a ciblé mon succès, mes relations, mon ministère, mon entreprise, ma santé et ma famille est liée en ce moment au nom de Jésus. Chaque pensée envieuse envoyée vers moi retourne à son expéditeur avide. Chaque intention jalouse se dissout avant de pouvoir se manifester. Je suis protégé par une haie de feu, un mur d'ange, une forteresse de foi qu'aucun esprit d'envie ne peut pénétrer. Seigneur, je me souviens du roi Saül qui était consumé par l'envie envers David. Sa jalousie le conduisit à la folie. Pourtant, David resta protégé par ta main. De même que tu as protégé David de la lance de Saül, de ses armées et de ses complots, je décrète que je suis protégé de toute attaque envieuse. Les lances de la jalousie n'atteignent pas leur but. Les armées de l'envie sont dispersées. Les complots du vieux monstre vert sont déjoués avant de pouvoir être exécutés. Père Dieu, je déclare que toute malédiction d'échec qui a été prononcée sur ma vie, ma carrière, mon ministère, mon entreprise, mes finances et mes relations est brisée en ce moment par la puissance de la croix. Jésus est devenu malédiction pour moi afin que je puisse recevoir la bénédiction. Je réclame la bénédiction. Je rejette la malédiction. Je déclare que chaque domaine où j'ai connu des échecs répétés connaîtra maintenant un succès surnaturel. Tout schéma de revers est inversé. Tout cycle de déception est brisé. La parole déclare dans le psaume chapitre 55, verset 23, « Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre au puits de la destruction. Les hommes sanguinaires et trompeurs n'atteindront pas la moitié de leur jour, mais moi, je me confierai en toi. Je déclare que ceux qui ont creusé des fosses pour moi y tomberont eux-mêmes. Ceux qui ont tendu des pièges seront pris à leur propre piège. Ceux qui ont lancé des flèches de destruction trouveront ces mêmes flèches retournant transpercer leur propre cœur. Non par ma main, Seigneur, mais par ta justice. Père céleste, je brise le pouvoir du ressentiment dans mon cœur.
Je refuse de laisser la trahison me rendre amer. Je choisis de pardonner à ceux qui m'ont blessé, non pas parce qu'ils le méritent, mais parce que je mérite la liberté. Je déclare que le poison du ressentiment est purgé de mon esprit. L'acide de l'amertume est neutralisé dans mon âme. Je suis libre de la prison du non-pardon, libéré dans les vastes espaces de ta grâce et de ta miséricorde. Seigneur Dieu, je décrète que chaque parole prononcée contre ma destinée est rendue nulle et non avenue par le sang de Jésus. Chaque malédiction prophétique est annulée. Chaque proclamation négative est réduite au silence. Chaque mauvaise prédiction est inversée. Je réclame la promesse d'Ésaïe, chapitre 54, verset 17. Aucune arme forgée contre toi ne prospérera, et toute langue qui s'élève contre toi en jugement, tu la condamneras. Tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel, et leur justice vient de moi, dit l'Éternel. Père, je te remercie d'être le Dieu qui prend les morceaux brisés de la trahison et crée quelque chose de beau. Tu es le maître artiste qui transforme les couleurs sombres de la déception en un chef-d'œuvre de témoignage. Je déclare que chaque trahison que j'ai vécue est transformée en bénédiction. Chaque blessure est convertie en guérison. Chaque revers devient une préparation pour quelque chose de plus grand que ce que j'aurais pu imaginer. Dieu Tout-Puissant, je déclare que l'esprit de paranoïa qui vient après la trahison est banni de ma vie. Je refuse de vivre méfiant de tout le monde. Je refuse de construire des murs qui excluent les relations authentiques. Je choisis de faire à nouveau confiance, sagement, prudemment, mais authentiquement. Je déclare que de nouvelles relations pieuses et dignes de confiance entrent dans ma vie pour remplacer celles qui m'ont trahi. Des connexions divines sont établies. Des amitiés d'alliance sont forgées dans le feu de cette épreuve. Seigneur, dans le psaume chapitre 55, versets 6 à 8, David s'est écrié, « Oh, si j'avais des ailes comme une colombe, je m'envolerais et je trouverais le repos. En effet, je m'éloignerais et resterais dans le désert. Je précipiterais ma fuite loin de la tempête venteuse et du tourbillon. Maintes fois, j'ai ressenti ce même désir de fuir, de m'éloigner de la douleur de la trahison et de la piqûre des ragots. Mais je déclare que je ne fuirai pas. Je ne me cacherai pas. Je resterai ferme dans la force que tu me donnes. La tempête ne me vaincra pas. Le tourbillon ne me détruira pas. Je suis ancré au rocher qui ne peut être ébranlé. Père Dieu, je décrète que toute malédiction d'isolement qui est venue par la trahison est brisée de ma vie. Je ne serai pas poussé à me cacher. Je ne me retirerai pas de la communauté. Je ne permettrai pas que les actions de quelques-uns me privent des bénédictions de beaucoup. Je déclare que de nouvelles portes de communion s'ouvrent. De nouvelles voies de connexion s'établissent. De nouvelles opportunités de communauté surgissent tout autour de moi. Seigneur, ta parole nous dit dans le psaume chapitre 55, verset 18, « Il a racheté mon âme en paix de la bataille qui était contre moi, car ils étaient nombreux contre moi. » Je réclame cette promesse de rédemption et de paix. Je déclare que mon âme est rachetée de cette bataille. La paix inonde chaque domaine où le conflit a fait rage. La tranquillité remplace la tourmente. Le calme surmonte le chaos. La paix qui surpasse toute intelligence garde mon cœur et mon esprit en Christ Jésus. Père céleste, je décrète que chaque parole de ragot prononcée contre moi tombe à terre sans effet. Chaque accusation calomnieuse perd sa puissance avant d'atteindre une autre oreille.
Chaque mensonge raconté à mon sujet est exposé par la lumière de la vérité. Je déclare que ma réputation est entre tes mains et que ce que tu établis, personne ne peut le démolir. Mon nom est justifié. Mon caractère est défendu. Mon intégrité est révélée à tous ceux qui ont des oreilles pour entendre. Seigneur Dieu, je me souviens des paroles de Joseph à ses frères dans la Genèse chapitre 50, verset 20. Vous aviez formé le projet de me nuire, mais Dieu l'a transformé en bien pour accomplir ce qui arrive aujourd'hui, pour sauver la vie à un peuple nombreux. Je déclare cette même vérité sur ma situation. Ce que l'ennemi a voulu pour le mal, tu le transformes en bien. Ce qui était destiné à me détruire devient la chose même qui me propulse vers ma destinée. La trahison qui était censée mettre fin à mon histoire n'est que le début d'un nouveau chapitre de victoire. Père, je décrète que l'esprit de honte qui accompagne le fait d'être trahi, de faire l'objet de ragots et d'envie est ôté de ma vie en ce moment. Je refuse de porter l'embarras pour ce que d'autres ont fait. Je refuse de cacher mon visage à cause des actions des traîtres. Je me tiens droit dans la connaissance que mon identité est en Christ, non dans les opinions de ceux qui cherchent à me rabaisser. Je suis un enfant du roi, un héritier de Dieu, un co-héritier avec Christ. Aucune trahison ne peut diminuer ma position royale. Dieu Tout-Puissant, je déclare que le pouvoir de l'envie de voler ma joie est brisé. Je ne permettrai pas que la jalousie des autres me prive de célébration. Je ne permettrai pas que la convoitise des critiques me vole ma satisfaction pour ce que tu m'as donné. Je déclare que ma joie est restaurée même au milieu des attaques. Ma paix reste intacte face aux tempêtes de l'envie. Mon contentement reste ferme face au vent de la jalousie. Seigneur, dans le psaume chapitre 55, versets 12 à 14, David se lamentait, car ce n'est pas un ennemi qui m'insulte. Alors je pourrais le supporter. Ce n'est pas non plus celui qui me hait, qui s'est élevé contre moi. Alors je pourrais me cacher de lui. Mais c'était toi, un homme, mon égal, mon compagnon et ma connaissance. Nous prenions de doux conseils ensemble et marchions vers la maison de Dieu dans le trône. Cette douleur de la trahison intime est ce que beaucoup d'entre nous ressentent, Père. Mais je déclare que la blessure de la trahison est guérie en ce moment par ton baume de Galaad. La cicatrice de la traîtrise s'estompe sous ton toucher aimant. Le traumatisme de la déloyauté est racheté par ton amour fidèle. Père Dieu, je décrète que toute malédiction générationnelle de trahison est brisée de ma lignée familiale en ce moment. Tout schéma de déloyauté, tout cycle de traîtrise, tout héritage de coups de poignard dans le dos qui a suivi ma lignée sanguine pendant des générations est rompu par le sang de Jésus. Je déclare qu'un nouvel héritage de fidélité est établi. Un nouvel héritage de loyauté est créé. Une nouvelle bénédiction générationnelle de fiabilité est scellée pour mes enfants et les enfants de mes enfants. Seigneur, ta parole nous dit dans le psaume chapitre 55, versets 20 et 1, « Les paroles de sa bouche étaient plus douces que le beurre, mais la guerre était dans son cœur. Ses paroles étaient plus douces que l'huile, pourtant c'étaient des épées dégainées. » Je reconnais cette description de ceux qui trahissent avec des paroles douces et des intentions cachées. Je décrète que le don de discernement est activé dans mon esprit en ce moment. Je ne serai plus trompé par des lèvres flatteuses. Je ne serai plus induit en erreur par des louanges insincères. Je reconnaîtrai la guerre derrière les mots et les épées derrière la douceur. Père céleste, je déclare que le cycle de la trahison dans ma vie est brisé. Je n'attirerai plus
ceux qui cherchent à m'utiliser et à me jeter. Je n'attirerai plus ceux qui visent à exploiter ma confiance et à me poignarder dans le dos. Je décrète qu'un nouveau cycle de connexion divine commence. J'attire ceux qui se tiendront avec moi dans l'adversité, célébreront avec moi dans la victoire et marcheront avec moi dans l'intégrité et marcheront avec moi dans l'intégrité. Seigneur Dieu, je réclame la promesse de Romains chapitre 8, verset 31. Si Dieu est pour moi, qui peut être contre moi? Je déclare que tu es pour moi, tu es de mon côté. Tu es mon défenseur, mon justicier, ma forteresse. La trahison d'amis peut blesser, mais elle ne peut me vaincre lorsque le Créateur de l'univers combat pour moi. Les ragots des ennemis peuvent se répandre, mais ils ne peuvent me définir lorsque l'auteur de la vérité prononce mon nom. L'envie des collègues peut me cibler, mais elle ne peut m'arrêter lorsque la source de toute bénédiction continue de répandre sa faveur sur moi. Père, je décrète que toute mission de l'ennemi de m'isoler par la trahison est annulée au nom de Jésus. Le plan de l'enfer de me couper de la communauté par les actions des traîtres est neutralisé. La stratégie des ténèbres de me plonger dans un désespoir solitaire par la déloyauté est vaincue. Je déclare que de nouvelles connexions authentiques se forment. De vraies amitiés fidèles s'établissent. Des relations authentiques et dignes de confiance se développent. Même maintenant, Dieu Tout-Puissant, dans le psaume chapitre 55, verset 19, David déclarait, Dieu entendra et les affligera, lui qui demeure depuis toujours parce qu'il ne change pas. C'est pourquoi ils ne craignent pas Dieu. Je te laisse la vengeance entre tes mains, Seigneur. Je fais confiance à ta justice parfaite pour traiter ceux qui ont trahi sans repentance, qui ont propagé des ragots sans remords, qui ont envié sans changer. Ta justice est parfaite. Ton timing est impeccable. Ton verdict est définitif. Seigneur, je déclare que l'atmosphère spirituelle autour de moi est purifiée de tout nuage de ragots, de tout brouillard de calomnie, de toute brume de rumeurs. Je respire l'air frais de la vérité, l'oxygène clair de l'intégrité, le souffle pur de l'honnêteté. Chaque parole empoisonnée est dissipée par le puissant vent de ton esprit. Chaque accusation toxique est balayée par le souffle puissant de ta vérité. Père Dieu, je décrète que le pouvoir de l'envie de bloquer mes bénédictions est brisé. Aucun œil jaloux ne peut arrêter ce que tu as ordonné. Aucun cœur cupide ne peut empêcher ce que tu as déclaré. Aucun esprit envieux ne peut entraver ce que tu as mis en mouvement. Je déclare que les bénédictions me parviennent de sources que mes ennemis ne connaissent même pas. La faveur me trouve par des canaux auxquels mes critiques ne peuvent accéder. L'abondance m'atteint par des voies que mes traîtres ne peuvent bloquer. Seigneur, je me souviens de Mardoché qui a été ciblé par l'envie d'Aman. Une potence fut construite pour sa destruction. Pourtant, cette même potence est devenue l'instrument de la chute de son ennemi. Je déclare que chaque potence construite pour moi par l'envie deviendra la chute de mes ennemis. Chaque fosse creusée pour moi par la jalousie deviendra le piège pour ceux qui l'ont creusée. Chaque piège tendu pour moi par la convoitise attrapera ceux qui l'ont tendu. Père Céleste, je décrète que les souvenirs douloureux de la trahison perdent leur pouvoir sur moi en ce moment. La piqûre de la déloyauté est adoucie par ton toucher guérisseur. Le traumatisme du coup de poignard dans le dos est transformé en témoignage par ta puissance rédemptrice. Je déclare que ce qui déclenchait autrefois des larmes construit maintenant un témoignage. Ce qui provoquait autrefois de la douleur produit maintenant un but.
Ce qui générait autrefois du chagrin engendre maintenant la gratitude pour ta puissance libératrice. Seigneur Dieu, ta parole déclare dans le psaume chapitre 55 versets 6 à 17. Quant à moi, j'appellerai Dieu et l'Éternel me sauvera soir, matin et midi. Je prierai et crierai à haute voix et il entendra ma voix. Je fais de ceci ma stratégie. Je ne combattrai pas la trahison par la trahison, les ragots par les ragots, l'envie par l'envie. Je t'appellerai, je crierai vers toi, je me confierai en toi, et je sais que tu me sauveras, me délivreras, me justifieras et me restaureras. Père, je décrète que chaque flèche de ragot visant mon caractère tombe à terre avant d'atteindre sa cible. Chaque balle de calomnie tirée sur ma réputation manque sa cible. Chaque missile de rumeur lancé contre mon nom est intercepté par tes forces angéliques. Je déclare que mon nom est blanchi, mon caractère est justifié, ma réputation est restaurée aux yeux de ceux qui comptent. Dieu Tout-Puissant, je réclame la promesse d'Ésaïe, chapitre 54, verset 4. Ne crains rien, car tu ne seras pas honteuse, ni déshonorée, car tu ne seras pas mise à la honte, car tu oublieras la honte de ta jeunesse et tu ne te souviendras plus du reproche de ton veuvage. Je déclare que la honte de la trahison est effacée de ma mémoire. Le déshonneur de la déloyauté est ôté de mon identité. Le reproche de la traîtrise est levé de mon esprit. Seigneur, dans le psaume chapitre 55, verset 20, David a dit de son traître, il a porté la main contre ceux qui étaient en paix avec lui. Il a rompu son alliance. Beaucoup d'entre nous ont vécu cette même violation de confiance, cette même rupture d'alliance. Mais je décrète que le pouvoir de l'alliance brisée, de définir mon avenir, est brisé. J'entre dans de nouvelles alliances divines qui ne peuvent être rompues. J'entre dans des relations scellées par ton esprit qui ne failliront pas. Je forge des liens ancrés en Christ qui résisteront à l'épreuve du temps. Père Dieu, je déclare que toute malédiction de rejet qui est venue par la trahison est brisée de ma vie. Je ne suis pas rejeté, je suis choisi. Je ne suis pas abandonné, je suis étreint. Je ne suis pas mis de côté, je suis chéri. Les actions des traîtres ne définissent pas ma valeur. Les décisions des déloyaux ne déterminent pas ma valeur. Je suis accepté dans le bien-aimé, choisi avant la fondation du monde, et rien ne peut me séparer de ton amour. Seigneur, ta parole nous dit dans le psaume chapitre 55, verset 22, « Décharge-toi de ton fardeau sur l'Éternel, et il te soutiendra. Il ne laissera jamais le juste être ébranlé. Je décharge le fardeau de la trahison sur toi. Je remets le poids de la déloyauté entre tes mains. J'abandonne le fardeau de la traîtrise à tes pieds et je reçois ton soutien divin, ta force surnaturelle, ton appui miraculeux qui ne me permettra pas d'être bougé, ébranlé ou renversé par les tempêtes de trahison. Père céleste, je décrète que tout esprit de mort qui a été libéré par des malédictions contre moi est lié et banni au nom de Jésus. Toute mission de destruction est annulée. Tout complot d'élimination est nullifié. Je déclare que je ne mourrai pas, mais que je vivrai et déclarerai les œuvres du Seigneur. Je suis entouré par la puissance de résurrection de Christ. Je suis imprégné de l'énergie vivifiante du Saint-Esprit. Je suis marqué pour la longévité, non pour une mort prématurée. Seigneur Dieu, je me souviens des 3 jeunes hommes hébreux qui ont été trahis
par des collègues jaloux et jetés dans une fournaise ardente. Pourtant, tu les as rejoints dans le feu. Et ils en sont sortis sans même l'odeur de la fumée sur leurs vêtements. Je déclare que je sors de cette épreuve ardente de trahison sans même l'odeur d'amertume s'accrochant à moi. Les flammes de la déloyauté peuvent faire rage, mais elles ne peuvent me consumer. La chaleur de la traîtrise peut s'intensifier, mais elle ne peut me détruire. J'en sors purifié, affiné et plus fort qu'avant. Père, je déclare que toute malédiction financière qui a été attachée à la trahison est brisée de ma vie en ce moment. Tout schéma de perte qui a suivi la déloyauté est inversé. Tout cycle de manque qui a accompagné la traîtrise est brisé. Je déclare que de nouveaux fleuves de provision coulent, de nouveaux canaux d'abondance s'ouvrent, de nouvelles sources d'approvisionnement s'établissent, même dans le sillage de la trahison. Dieu Tout-Puissant, dans le psaume chapitre 55, verset 15, David a prié concernant ses ennemis, que la mort les saisisse, qu'ils descendent vivants dans le séjour des morts, car la méchanceté est dans leur demeure et au milieu d'eux. Bien que je ne prie pas pour la mort de mes ennemis, je décrète que les plans méchants qu'ils ont formés meurent en ce moment, les mauvais stratagèmes qu'ils ont conçus périssent avant de pouvoir être exécutés. Les stratégies nuisibles qu'ils ont développées s'épuisent avant de pouvoir prendre effet. Seigneur, je déclare que le pouvoir de la trahison, de me faire trahir les autres, est brisé. Je refuse de devenir ce qui m'a blessé. Je rejette la tentation de faire aux autres ce qui m'a été fait. Je choisis de rester fidèle même lorsque j'ai été traité avec déloyauté. Je choisis de tenir ma parole même lorsque d'autres ont rompu la leur. Je choisis de marcher dans l'intégrité même entouré de traîtrise. Père Dieu, je décrète que tout esprit de peur qui s'est attaché à moi par la trahison est chassé en ce moment au nom de Jésus. La peur de faire à nouveau confiance, la peur d'être vulnérable, la peur de former des liens profonds, la peur d'être authentique. Tout ceci sont bannis de mon cœur et de mon esprit. Je déclare que l'amour parfait chasse la peur. La foi surgit là où la terreur régnait autrefois. La confiance grandit là où l'anxiété pointait autrefois. Seigneur, ta parole dit dans le psaume chapitre 55, verset 18, « Il a racheté mon âme en paix de la bataille qui était contre moi, car ils étaient nombreux contre moi. » Je réclame cette rédemption, je reçois cette paix. Je reconnais que même si beaucoup sont contre moi, tu es pour moi et cela fait de moi une partie de la majorité. Un avec Dieu est une majorité. Je me tiens avec toi et donc je ne peux pas être vaincu même par les forces combinées de la trahison, des ragots et de l'envie. Père Céleste, je décrète que tout esprit de dépression qui est venu par la trahison est levé de ma vie en ce moment. Le nuage sombre se dissipe. Le lourd fardeau s'allège. L'atmosphère oppressive se clarifie. Je déclare que la joie est restaurée, l'espoir est renouvelé, l'enthousiasme est ravivé, l'huile de joie est répandue là où les cendres de la trahison reposaient autrefois. Seigneur Dieu, je brise le pouvoir des pensées obsessives concernant la trahison. Je refuse de rejouer les scènes douloureuses encore et encore dans mon esprit. Je rejette la tentation d'analyser chaque mot, de disséquer chaque action et de scruter chaque motif de ceux qui m'ont trahi. Je déclare que mon esprit est renouvelé. Mes pensées sont transformées. Mon attention est redirigée de la douleur du passé vers la promesse de l'avenir. Père, je décrète que toute mission de l'ennemi d'utiliser la trahison
pour faire dérailler ma destinée est annulé au nom de Jésus. Le plan de l'enfer d'utiliser la déloyauté pour me détourner de mon but est nullifié. La stratégie des ténèbres d'utiliser la traîtrise pour retarder mon progrès est vaincue. Je déclare que je suis de retour sur la bonne voie. J'avance avec un élan divin. J'avance vers ma destinée donnée par Dieu avec une vitesse surnaturelle. Dieu Tout-Puissant, dans le Psaume chapitre 55, versets 9 à 11, David a prié, « Détruis, ô Seigneur, et divise leur langue, car j'ai vu la violence et la discorde dans la ville. Jour et nuit, ils tournent autour d'elle sur ses murs. L'iniquité et le trouble sont aussi au milieu d'elle. La destruction est en son sein. L'oppression et la tromperie ne s'éloignent pas de ses rues. » Ceci décrit l'environnement de trahison, de ragot et d'envie que beaucoup d'entre nous affrontent. Mais je déclare que je crée un nouvel environnement autour de moi. Une atmosphère de loyauté, un climat de vérité, une culture de célébration au lieu de l'envie. Seigneur, je brise le pouvoir de l'autoculpabilisation qui vient après la trahison. Je refuse de prendre la responsabilité des choix que d'autres ont faits. Je rejette le mensonge qui dit que je méritais d'être trahi, que j'ai en quelque sorte demandé la déloyauté, que j'ai évité la traîtrise. Je déclare que la culpabilité de la trahison incombe au traître, non au trahi. La honte de la déloyauté appartient au déloyal, non à sa cible. L'embarras de la traîtrise s'attache au traître, non à sa victime. Père Dieu, je décrète que tout esprit de division qui a été libéré par les ragots et la trahison est lié et banni de ma famille, de mon église, de mon lieu de travail, de mes relations. Le plan de l'ennemi d'utiliser la déloyauté pour séparer ce que tu as uni est déjoué. La stratégie de l'enfer d'utiliser la traîtrise pour créer des factions et des fissures est vaincue. Je déclare que l'unité est restaurée, l'harmonie est rétablie, l'unicité est reconstruite sur des fondations de vérité et de transparence. Seigneur, ta parole nous dit que nous triomphons en Christ. Je réclame ce triomphe sur chaque trahison. Je reçois cette victoire sur chaque acte de déloyauté. J'embrasse cette conquête sur chaque instance de traîtrise. Je déclare que ce qui était destiné à me détruire me rend plus fort. Ce qui était destiné à me vaincre développe mon caractère. Ce qui était conçu pour me briser construit ma résilience. Père Céleste, je décrète que toute malédiction de déception qui a suivi la trahison est brisée de ma vie en ce moment. Le schéma de déception après déception est brisé. Le cycle de la désillusion est inversé. Je déclare qu'une nouvelle espérance se lève. De nouvelles attentes se forment. Une nouvelle foi grandit. Que tu fais concourir toutes choses à mon bien. Même l'expérience douloureuse de la trahison. Seigneur Dieu, je réclame la promesse du psaume chapitre 34, verset 19. Beaucoup de malheurs atteignent le juste, mais l'Éternel le délivre de tous. La trahison est certainement une affliction, mais ce n'est pas ma destination finale. Les ragots sont définitivement une épreuve, mais ce n'est pas ma condition permanente. L'envie est sûrement un test, mais ce n'est pas mon identité durable. Je déclare que je suis délivré de toutes, pas de certaines, pas de la plupart, mais de toutes ces afflictions qui deviennent des témoignages de ta puissance libératrice. Père, je décrète que tout symptôme physique qui se manifeste à la suite du stress de la trahison est guéri en ce moment, au nom de Jésus. Les maux de tête ont disparu, les maux d'estomac s'estompent, les nuits sans sommeil prennent fin, les crises d'anxiété cessent. Je déclare que mon corps retrouve son alignement divin.
Mes systèmes physiques sont restaurés à leur fonction optimale. Ma santé est renouvelée, même si mon esprit est rafraîchi. Dieu Tout-Puissant. Le psaume chapitre 55, versets 4 à 5 décrit l'impact physique et émotionnel de la trahison. Mon cœur est gravement blessé en moi et les terreurs de la mort sont tombées sur moi. La peur et le tremblement m'ont envahi et l'horreur m'a submergé. J'ai ressenti ces mêmes symptômes, Seigneur. Mais je déclare que la douleur dans mon cœur est guérie par ton toucher. Les terreurs sont dissipées par ta lumière. La peur et le tremblement sont remplacés par la confiance et la stabilité. L'horreur est surmontée par une paix divine qui surpasse toute intelligence. Seigneur, je brise le pouvoir de toute malédiction de parole qui a été prononcée sur moi. Tu ne réussiras jamais. Tu seras toujours seul. Personne ne t'aimera jamais vraiment. Tu n'es pas assez bien. Tu seras toujours trahi. Toutes ces déclarations toxiques sont nullifiées par le sang de Jésus. Je déclare que je suis ce que Dieu dit que je suis. Je peux faire ce que Dieu dit que je peux faire. Je deviendrai ce que Dieu dit que je deviendrai. Aucune malédiction ne peut tenir contre la bénédiction du Dieu Tout-Puissant. Père Dieu, je décrète que ma capacité de faire confiance est restaurée en ce moment. La capacité d'être vulnérable qui a été endommagée par la trahison est réparée. La volonté de se connecter profondément qui a été blessée par la déloyauté est renouvelée. Je déclare que je ne suis pas condamné à une vie d'isolement et de relations superficielles. Je suis guéri pour faire à nouveau confiance sagement, avec précaution, mais authentiquement. Seigneur, ta parole déclare dans le psaume chapitre 37, verset 6, « Il fera paraître ta justice comme la lumière et ton droit comme le soleil en plein midi. » Je réclame cette promesse sur ma situation. Je déclare que la vérité sur mon caractère est révélée. Les faits concernant mes actions sont mis en lumière. La réalité de mon cœur est rendue publique. Ce qui a été fait dans les ténèbres est exposé par ta lumière. Ce qui a été chuchoté en secret est proclamé des toits. Père céleste, je décrète que toute mission démoniaque qui a été activée par la trahison est terminée en ce moment au nom de Jésus. Les portes spirituelles qui ont été ouvertes par la déloyauté sont fermées et scellées par le sang de l'agneau. Les points d'accès qui ont été créés par la traîtrise sont fermés et gardés par de puissants anges. Je déclare que je suis protégé par une aie de feu, qu'aucune arme de trahison ne peut pénétrer. Je suis protégé par un mur de foi qu'aucune flèche de déloyauté ne peut briser. Mais Dieu, je me souviens de l'histoire de Samson qui a été trahi par Dalila. Sa trahison a conduit à la cécité et à la servitude. Mais à la fin, il a accompli plus dans sa mort que dans sa vie. Je déclare que même si la trahison m'a laissé aveuglé et lié, mes plus grandes victoires sont encore à venir. Mes réalisations les plus significatives sont encore à venir. Mes témoignages les plus puissants sont forgés dans ce creuset même de la trahison. Père, je décrète que la chronologie du rétablissement de la trahison est accélérée dans ma vie. Ce qui aurait dû prendre des années prend des mois. Ce qui aurait dû prendre des mois prend des semaines. Ce qui aurait dû prendre des semaines prend des jours. Je déclare une guérison surnaturelle, une restauration divine et un rétablissement miraculeux qui défie les attentes naturelles et dépasse les prédictions médicales. Dieu Tout-Puissant, dans le psaume chapitre 55, verset 6 à 8, David a exprimé son désir d'échapper à la douleur
de la trahison. Oh, si j'avais des ailes comme une colombe, je m'envolerais et je trouverais le repos. En effet, je m'éloignerais et resterais dans le désert. Je précipiterais ma fuite loin de la tempête venteuse et du tourbillon. J'ai ressenti cette même envie de fuir, Seigneur. Mais je déclare que je ne fuis pas. Je ne me cache pas. Je n'échappe pas. Je me tiens ferme dans la puissance de ta force. J'affronte cette tempête avec foi. Je confronte ce tourbillon avec vérité. Seigneur, je brise le pouvoir de l'humiliation qui vient avec la trahison publique. Je refuse de cacher mon visage de honte parce que quelqu'un d'autre a choisi la déloyauté. Je rejette l'embarras qui essaie de s'attacher à moi à cause de la traîtrise d'un autre. Je déclare que je marche la tête haute, non par orgueil, mais dans la connaissance confiante que mon identité est sécurisée en Christ, non dans les opinions de ceux qui me jugent basées sur les mensonges des traîtres. Père Dieu, je décrète que tout esprit de rejet qui a été renforcé par la trahison est chassé de ma vie en ce moment au nom de Jésus. Le mensonge qui dit que je suis indigne d'amour est réduit au silence. La tromperie qui chuchote que je suis indigne de loyauté est exposée. La fausseté qui suggère que je mérite d'être abandonné est réfutée. Je déclare que je suis accepté dans le bien-aimé. Je suis chéri par le Créateur. Je suis précieux pour le Roi des rois. Seigneur, ta parole promet dans Romains chapitre 12, verset 19. Bien-aimés, ne vous vengez pas vous-même, mais plutôt laissez agir la colère de Dieu, car il est écrit, à moi la vengeance, à moi la rétribution, dit le Seigneur. Je remets le besoin de vengeance entre tes mains, j'abandonne le désir de représailles à ta justice parfaite. Je renonce au désir de revanche, à ton timing impeccable. Et je reçois la liberté qui vient d'abandonner le fardeau de la vengeance. Père Céleste, je décrète que tous les effets physiques, émotionnels, spirituels, financiers et relationnels des malédictions prononcées contre moi sont annulés en ce moment au nom de Jésus. Ce qui était destiné à me nuire est transformé pour m'aider. Ce qui était destiné à me maudire est transformé pour me bénir. Ce qui était conçu pour me détruire est réorienté pour me développer. Je déclare que je marche dans la bénédiction qui annule toute malédiction. Seigneur Dieu, je réclame la promesse de Zacharie chapitre 9 verset 12. Retournez à la forteresse, prisonnier de l'espérance. Aujourd'hui encore, je le déclare, je te rendrai le double. Je déclare que je reçois le double pour mon trouble, la double joie pour la tristesse, le double honneur pour la honte, la double prospérité pour la perte, la double amitié pour la trahison, la double faveur pour la défaveur, la double bénédiction pour la malédiction, la double bonté pour le mal qui m'était destiné. Père, je décrète que la mission de confusion qui vient par la trahison est brisée de mon esprit en ce moment. Le brouillard du pourquoi se lève. Le nuage du comment ont-ils pu se dissipe. La brume du qu'ai-je fait de mal se dissipe. Je déclare que la clarté est restaurée. La compréhension est accordée. La perspective est ajustée pour voir cette situation à travers tes yeux, non à travers la lentille déformée de la douleur. Dieu Tout-Puissant, dans le psaume chapitre 55, verset 23, David déclarait, « Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre au puits de la destruction. Les hommes sanguinaires et trompeurs n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je me confierai en toi. Comme David, je choisis de me confier en toi. Je place ma confiance en ta justice. Je mets ma foi en ta justification.
Je déclare que pendant que les traîtres font face aux conséquences de leurs actions, j'avance dans la bénédiction de l'obéissance. Seigneur, je brise le pouvoir de la cécité spirituelle qui peut venir après la trahison. Je refuse de laisser la douleur obscurcir ma vision spirituelle. Je rejette la tentation de laisser la blessure atténuer ma perspicacité prophétique. Je déclare que mes yeux spirituels s'ouvrent plus largement que jamais auparavant. Mon discernement est affûté. Ma capacité de voir dans l'esprit est améliorée même à travers cette expérience douloureuse de trahison. Père Dieu, je décrète que tout esprit de lourdeur qui est venu par la trahison est ôté de ma vie en ce moment et remplacé par le vêtement de louange. Le poids de la tristesse est enlevé. Le fardeau du chagrin est levé. La charge du deuil est emportée. Je déclare que la joie est ma part, la gaieté est mon héritage, la célébration est ma nouvelle normalité même dans le sillage de la trahison. Seigneur, ta parole promet dans le psaume chapitre 126, versets 5 à 6, « Ceux qui sèment avec l'âme moissonneront avec chant d'allégresse. Celui qui s'en va en pleurant, portant la semence pour la semer, reviendra sans aucun doute avec des chants d'allégresse, apportant ses gerbes avec lui. » Je réclame cette promesse. Je déclare que les larmes que j'ai semées pendant cette saison de trahison produisent une récolte de joie. Les pleurs de la déloyauté produisent une moisson de réjouissance. Le chagrin de la traîtrise génère une abondance de joie. Père céleste, je te remercie d'avoir entendu cette prière. Je te remercie d'avoir brisé toute malédiction, détruit le plan de chaque traître et de m'avoir protégé des ragots et de l'envie. Je te remercie d'avoir transformé ce que l'ennemi a voulu pour le mal en quelque chose de bon. Je te remercie d'utiliser même l'expérience douloureuse de la trahison pour développer mon caractère. Approfondis ma dépendance envers toi et déclare ta puissance libératrice à un monde qui observe au nom puissant de Jésus. Amen. Père céleste, je te remercie pour la révélation divine que tu m'as montrée à travers le psaume chapitre 55. Cette puissante écriture est une arme spirituelle qui démantèle chaque attaque de trahison et de coups de poignard dans le dos dans ma vie. Je me tiens sur ta parole qui dit « Aucune arme forgée contre moi ne prospérera ». Et je déclare que les bouches des traîtres sont réduites au silence en ce moment au nom puissant de Jésus. Seigneur Dieu, ta parole nous dit dans le psaume chapitre 55, versets 10 à 11, « Jour et nuit, il tourne autour d'elle sur ses murs. L'iniquité et le trouble sont aussi au milieu d'elle. La destruction est en son sein. L'oppression et la tromperie ne s'éloignent pas de ses rues. » Ceci décrit l'environnement d'attaques constantes que beaucoup d'entre nous affrontent. Mais je décrète que ce cycle d'oppression prend fin aujourd'hui. J'établis de nouvelles limites de protection qu'aucun traître ne peut franchir. J'érige des murs spirituels qu'aucune envie ne peut pénétrer. Je crée des atmosphères de bénédiction qu'aucun ragot ne peut contaminer. Père, je me souviens lorsque Jésus a été trahi par Judas avec un baiser, ce qui aurait dû être un symbole d'affection est devenu le signal de son arrestation. Beaucoup d'entre nous ont vécu cette même perversion de la confiance où ce qui devrait représenter l'amour est devenu un outil de trahison. Mais tout comme tu as ressuscité Jésus d'entre les morts, déjouant le but ultime de cette trahison, je déclare que je m'élève au-dessus de toute trahison. Je surmonte toute traîtrise. Je conquiers toute déloyauté par la même puissance de résurrection qui a tiré Christ de la tombe.
Dieu Tout-Puissant, je décrète que ma capacité de discernement est améliorée surnaturellement à partir de ce moment. Tout comme Jésus savait depuis le début qu'il le trahirait, je reçois une perspicacité divine pour reconnaître les loups déguisés en brebis avant qu'ils ne puissent frapper. Je déclare qu'aucun traître ne peut me cacher ses vraies intentions. Aucun traître ne peut masquer ses plans secrets. Aucun poignardeur ne peut dissimuler ses complots. Le Saint-Esprit révèle tout ce qui est caché dans les ténèbres. Seigneur, je me souviens de Daniel, dont l'excellence et l'intégrité ont tellement provoqué l'envie des autres qu'ils ont comploté contre lui et l'ont fait jeter dans la fosse aux lions. Pourtant, tu as fermé la gueule des lions et l'as délivré. Je décrète que les bouches de tous les accusateurs, menteurs et traîtres qui se lèvent contre moi sont fermées en ce moment par la même puissance angélique qui a fermé la gueule des lions. Je déclare que je sors de cette fosse de trahison sans même l'odeur d'amertume sur mes vêtements. J'émerge de ce puits de déloyauté complètement indemne, tout comme Daniel l'a fait. Père Dieu, je brise le pouvoir de la confusion qui vient après avoir découvert la trahison. Les questions comment ont-ils pu et pourquoi ne l'ai-je pas vu venir et qu'ai-je fait pour mériter cela perdent leur emprise sur mon esprit. Je déclare que la clarté remplace la confusion, la compréhension surmonte la perplexité, la perspective divine supplante la perplexité humaine. Je vois cette situation à travers tes yeux maintenant, non à travers la lentille déformée de la douleur et du choc. Dieu Tout-Puissant, je déclare que tout plan de l'ennemi d'utiliser cette trahison pour me faire trahir les autres est déjoué en ce moment. Je refuse de devenir ce qui m'a blessé. Je rejette la tentation de faire aux autres ce qui m'a été fait. Je résiste à l'envie de me protéger en trahissant préemptivement avant d'être trahi. Je déclare que le cycle de la traîtrise s'arrête avec moi. Je maintiens mon intégrité même lorsque d'autres ont perdu la leur. Je tiens ma parole même lorsque d'autres ont rompu la leur. Je marche dans la loyauté même, dans une culture de déloyauté. Seigneur, ta parole promet dans le psaume chapitre 4, verset 3. Sûrement, il te délivrera du filet de l'oiseleur et de la peste périlleuse. Je réclame cette promesse sur ma vie. Le piège de la trahison qui m'était tendu a été exposé et désarmé. Le piège de la déloyauté qui a été tendu sur mon chemin a été révélé et retiré. L'embuscade de traîtrise qui était planifiée contre moi a été découverte et neutralisée. Je déclare que je marche en liberté, n'étant plus pris dans l'emprise écrasante de la trahison. Père céleste, je décrète que tout esprit de trahison agissant dans ma lignée sanguine est déraciné et chassé au nom de Jésus. Tout schéma générationnel de déloyauté est brisé. Toute tendance héritée à la traîtrise est rompue. Toute malédiction familiale d'infidélité est dissoute. Je déclare qu'un nouvel héritage de loyauté est établi dans ma lignée. Un nouvel héritage de fidélité est créé pour mes descendants. Une nouvelle bénédiction générationnelle de fiabilité est scellée pour mes enfants et les enfants de mes enfants. Père Dieu, je réclame la promesse de Michée chapitre 7 versets 8 à 9. Ne te réjouis pas à mon sujet, mon ennemi. Si je tombe, je me relèverai. Si je suis assis dans les ténèbres, l'Éternel sera une lumière pour moi. Je supporterai l'indignation de l'Éternel parce que j'ai péché contre lui jusqu'à ce qu'il plaide ma cause et exécute la justice pour moi. Il me conduira à la lumière
Je verrai sa justice. Je déclare que bien que la trahison m'ait fait tomber, je me relève. Bien que la déloyauté m'ait entouré de ténèbres, ta lumière brille. Bien que la traîtrise ait apporté la douleur, ta justice vient. J'émerge de cette vallée de trahison dans la lumière de ta justification. Seigneur, alors que je conclus cette puissante prière, basée sur le psaume chapitre 55, je m'engage à marcher dans la foi, non la peur, dans l'amour, non l'amertume, dans le pardon, non le ressentiment. Je choisis de faire à nouveau confiance sagement, avec prudence, mais authentiquement. Je décide d'avancer avec prudence, avec circonspection, mais avec confiance. Je suis déterminé à prospérer graduellement, constamment, mais inévitablement. La trahison qui était censée mettre fin à mon histoire n'a fait que commencer un nouveau chapitre puissant de victoire et de témoignage. Merci de vous être joints à ce moment d'adoration puissante et de profonde libération spirituelle. Rappelez-vous ceci. Aucune trahison n'est plus forte que la protection de Dieu. Aucune calomnie plus forte que sa vérité. Et aucune malédiction plus grande que sa bénédiction. Votre vie est sécurisée entre ses mains. Votre destinée est protégée par son dessein. Ce que l'ennemi a voulu pour le mal, Dieu le transforme en victoire, en guérison et en nouvelle force. Si ce message a touché votre esprit, restez connecté à Sieur Ugwens Adoration, un endroit où chaque prière vous élève et chaque parole bâtit votre foi. Que la paix vous entoure, que la faveur de Dieu vous suive et que sa protection vous couvre ce soir et toujours. Bénédiction à vous et à la prochaine puissante prière.